Panjang kakinya. Lu Panjang kakinya. Bapak? Kok kakinya jadi cuma 30 cm? Ya elah. Ini mah bukan ngukur, enggak. Ah, enggak usah. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man sallallahu alaihi. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man sallallahu. An-Nabi ya hadirin ilmu ilmal yakin. An-Nabi ya hadirin ilmu ilmal yakin. Anna rabbal alamin afrada salali. An-Nabi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man An-Nabi alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man An-Nabi ya man hadar An-Nabi khairul bashar An-Nabi ya man hadar An-Nabi khairul bashar Man dana lahul kamar Wan najan salam alaihi An-Nabi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah. Gua. Siap ya semua? Ya Allah. Lu gua ditinggal sendiri. Ngapa pada kabur? Gua udah siap nih, gendangnya udah beda. Udah sendiri. Nih, ini mau mancing. Jelek. Gua jelek di muka lu. Gua ngomong sendiri aja dah. Muka tuh muka. Waduh. Wah, kurang ajar nih. Siapa nih yang ini lo? Hah, sini lo. Lu yang nimpuk. Bukan apa lo? Pasti lo yang nimpuk. Oh kan, muka sama sepatu sama. Pasti lo yang nimpuk. Lo yang nimpuk ya? Yang bener lo, siapa kalau bukan lo? Hah? Tahu. Lo nih yang nimpuk nih, sepatu lo. Beda. Wah, jangan-jangan topi lo nih. Ah, lo kurang ajar ah. Gua timpuk ah. Suruh balik. Ayo. Orang lagi mau main sendiri lo ah. Sallallahu ala mana? Diam lah. Buset nih bocah. Lu dari tadi kenapa ya? Hah? Gua tahu muka lu kurus sering diantuk tahun lu ya. Masih mending gua badan gua gini bagus, rambut gua keribo. Coba kalau lu yang make. Nggak pantes. Balik. Enggak. Lu dasar lu. Wen, lu gila lu ngelempar sepatu lu. Gua lagi jongkok lihat pale gua sampai begini tuh. Gila lu. Bangetan lu ngelempar sepatu. nyalain gua, Pi. Bukan gua bukan nyalain lo, rambut gua lebih gembel dari lo kena sepatu. Habis murak begini. Pada bercerai. Gua kasih tau lo tuh botak dari lahir. Di mana-mana kalau dokter tuh kalau ngelahirin orang lain pelan-pelan, set, wih bayinya bagus. Kalau giliran lu kan enggak, lu dijambak langsung. Jadi begitu. Bukan begitu. Lu tahu nggak? Rambut gue gembel tadinya nih, begitu kena sepatu lo. Anak Betawi yang paling ganteng di kampung sini gue doang lo. Ya. Benny, Wendy, biar gue kasih tahu. Anak Betawi yang beranaknya dipancing sama dolar gue doang. Yeah. Apaan? Keluar gue. Yeah. Gua udah paling malas jalan sama lu, Pi. Kemarin kita jalan berdua inget ke pasar. Di mana? Ibu-ibu langsung teriak, Wendy, lu beli ocong-ocong? Itu sih mending begitu doang waktu jalan di pasar orang ibu-ibu teriak. Hah? Gerhana matahari turun. Udah begitu. Gue di kampung sini tukang kredit cuman gue doang. Hah? Nih, gue. Dari mana, Dede? Hah? Dede dari mana? Usaha dong. Nih, saya ketemu pengusaha panti asuhan. Weh, panti asuhan gak ada pengusahanya. Enggak, panti asuhan dia usaha ini buat sumbangan. Wah, ini Koko, ini adem. Koko, bajunya si Koko. Wah, baju Bukan. Koko. Lah iya, baju si Koko, tolol nih orang nih. Baju Namanya Koko. baju beranak di pohon bambu sih lo. Baju. Namanya baju Koko, bukan bajunya si Koko. Nah, sekarang gua tanya, lu kalau pakai baju pasti orang ngomong, baju Opi. Berarti punyanya siapa? Ini modelnya gua garot lu. Modelnya baju Koko. Ini saya dapat dari panti asuhan. Ini bikinnya aja pakai doa. Waduh. Oh, pakai doa. Berarti adem. Beli dah, beli. Hah? Gua jual ini keliling-keliling jualin. Ini adem udah pasti lo. Apalagi kalau make ini gemblok batu es adem banget. Ya, lu mah jangan. Nggak usah gitu, Pi. Pasti adem jatuhnya. Maksudnya enak dipakainya. Kita mah pengamen, masa dagang mau urusannya ini. Serahin sama gue. Nah. Jangan kata baju Koko, laut ada suratnya gue kreditin. Lah gue bawa contoh mumi, lu mau lihat? Contoh apa? Contoh mumi. Waduh, Mumi. hebat. Nih. Nah, nih. Nih. Lu mau beli gak? Mumi dikreditin, muka lu niru gua lu. Bukan, muka saya. Lu asal Sembarangan. Tumben blender ada yang galak. Udah Bang Opi, jualin aja sama Bang Opi dah. Ya, sini gua yang bawa. Ah. Ya, urusan kecil ginian sih. Pokoknya kalau bisa laku. Wah. Ntar kalau hasil penjualannya kasih ke kita. Ya. 50-50 dah. Bentar. 50. Buset, kumisnya si Opi nih. Rambut lu. Oh, rambut gua. Sorry, Yang di panjangnya sini sama. kali. Tutup ah. Emang apa sih? Silo mata gua. Ah, iya. Lagi jangan kalau kelamaan lampu turun ntar. Udah nih pembagiannya 50-50. 40-60 ya. Ya, 50-50. Lu jangan pakai bahasa Inggris 50-50, gua kagak ngerti ah. Ya, 50-50 nih. Masa 50-50 kagak Ini ngerti? 110.000. Ya. Nah, gua 70, lu 10. Nah, 50-50 itu. 50-50 tuh namanya. Berapa? 50-50. 50-50 kalau laku ini satunya 10.000, gua 7.000. Nah, Bang Opi 1.000. 3.000. 3.000, ya. Itu baru 50-50. Yang bego siapa coba? Yang tua goblok gua doang kayaknya. Gimana sih? Udah deh, pokoknya yang penting itu. Pokoknya beres. Sip. Gue jualin pokoknya. Gua yakin. Gua jamin laku. Siap. Iya nggak? Ntar ngomong-ngomong sebelum lo pergi, lo kasih tahu nih semut upacara kapan selesainya. Ya udah. Cuma sama orang tua suka ngata-ngatain semut segala. Ya, maaf deh, Dede. Orang maaf. sikat butut semut. Ya udah pokoknya ini ntar gue jualin. Ini buat dijualin ini buat korban gempa. Tuh. Oh. Jadi nanti hasilnya disumbangin buat Gempa. Wow, iya beres Nah, beres. Jadi yang beres, beli itu bagus, Bagus dapat pahala. dapat pahala. Akan masuk surga dengan syarat rajin ibadah. Benar. Iya. Ya udah lu jualin deh. Jadi gue jualin. Jualin. Ya udah. Ini baju Tapi kalau jangan laku kumis ntar lu jual. Duitnya, awas. Duitnya jangan lupa. Oke. Kalau udah laku. Oke, come on tomorrow ya, gue berjalan dulu ya. Kayak. Oke, ya. Come on tomorrow. Kurang ajar. Come on tomorrow. Ah, ngamen lagi dah, ngamen lagi. Ntar dulu ngamen. Harus jaga penampilan. Kaki lu kenapa cuma atu? Wah. Ah, AA nih maling berarti nih. Sepatu kok, sepatu Dede ada di AA. Haha, maling. Maling. Jadi ini sepatu Dede? Iya, kenapa ada di sini? Kenapa Ayo. bisa sampai sini? Iya, kenapa coba ada di sini? Berarti AA maling. Ha. AA tadi ada yang lempar pakai sepatu Dede. Oh, bener ah. Lu kalau kagak percaya sama AA, Oh. lu tanya sendiri sama nih sepatu. Emang sepatu bisa ngomong? Ya lu Kagak. lagian kok bisa sampai kena AA? Nggak, maafin aja deh. Tadi kan main bola tuh anak-anak. Ah. Bolanya nimpuk ke kepala, A. Gua timpuk lagi tuh bola. Bola di sini, sepatunya yang di sini, A. Berarti kan Dede yang Yang salah. salah sepatu, bukan Dede. Salah Dede dong. Ah. Oke. Sekarang Nok ukur dulu ya. Ngapain sih, Ma, diukur-ukur mulu? Ya, mau bikin baju lebaran nggak? Ya kan lebaran ya. Elah, puasa aja baru 5 hari mau ngukur baju lebaran. Ya, udah. Ya. Ukur ya. Ya udah ukur dah. Ya, suamiku 2 meter. Lah! Bukannya ngukur baju, enggak. Enggak. Tar dulu. Panjang kakinya belum. Iya, lagi Panjang ngukur. kakinya. Lu Panjang kakinya. Bapak? Kok kakinya jadi cuman 30 senti? Ya, elah. Ini mah bukan ngukur, enggak. Ah, enggak usah. Enggak, iya. Iya. Berdiri situ. Iya. Ukur lagi deh, ah. Enggak. Ya, ayo dong. Enggak. Ayo. Buat apa sih, Mah? Bikin baju lebaran. Mama kan udah tahu ukuran Bapak. Iya, yang itu sih kagak diukur. Ah, malu sama orang. Ayo cepetan. Ini bandel nih, Aduh. punya laki bangor banget. Ribet nih cewek-cewek begini ah. Coba ya. Ini Berapa? Kalau 1 senti itu 1 meter berapa senti ya? Nggak tahu. Yang ngukur siapa, masa nanya saya? Ntar ya. Panjang tangannya kenapa jadi cuma 15 senti? Ya emang begitu mah dari dulu. Ya elah. Papa masa kalah sama istri, mama aja berapa senti no? Iya, tangan. Tangan kalah panjang. Ya udah deh, masalah itu bentar deh ah. Malas ah. Papa. Masa diukur-ukur enggak. Ih, Pa. Ucok. Cok. Nok. Ucok. Nok. Cunok. Hey. Halo. Hey. Aduh. Jarang-jarang ketemu Leonardo DiCaprio. Iya, mau beli baju koko nggak? Neng, cakep, sayang, mau? Sejak kapan sih cewek pakai baju koko? Sekarang udah akhir zaman, anak cowok aja pakai anting-anting. Ya, mau pakai ini? Saya tuh nggak pakai baju koko, Pakai itu cewek. Aja. Nggak apa-apa, pakai aja lah. Ya, emang ngapa? Sini saya sedengin sini. Enggak, saya nggak mau. Mau ah? Nggak mau ah. Ah, mau aja. Enggak. Kalau nggak kumisnya aja deh saya beli. Kumis siapa? Kumis abang, 5.000 tapi. Hah? Mau nggak? Berapa? 5.000. Berapa? Soalnya saya punya duit 5.000, jadi kumisnya saya beli 5.000. Mau nggak? Emangnya kumis saya kok setan 5.000? Mau ya pakai ya? Nggak mau ah, kalau kumis mau deh. Hah? Kalau kumis mau. Kumis? Heeh, 5.000. Ada beca nggak ya? Nggak, gue ngeri gue jatuh. Ih, nggak mau. Saya bilangin bapak saya nih kalau saya dipaksa. Ya, bilangin saya nggak takut. Yakin? Yakin, Saya panggil panggilin. bapaknya. 13 bapaknya panggil, saya lawan. Nih, lihat kumis saya. Saya nggak pernah takut sama orang, tahu nggak? Hah? Saya panggil. Panggil bapaknya. Papi! Panggil. Yeah. Saya nggak pernah takut. Panggil bapaknya.